Zdravo sarinenđe ko ka dikhela kava video. Zdravo. Angleder duj trin masek hine amen jekh tikni akcija, kuri ćedijam donacija ko romano turniri, em ko romano dive. Odole divende amen saukupno priminđam, dobinđam donacija tumendar, oven saste sare, ko dija oko 1500 kruna. Ola 1500 kruna amen odvinđam len ko trin porodice. O plani ando početka hine amen te podelina ola pare manušine za medicinu i za zdravstveno stanje, ali but kratko vreme hine amen te phirav ando odola buća, a i u stvari li but koštini, a na hine amen dovoljno te podelina odola parenca. Ramazan, odova masek ispelo i amen birinđam te da len sar sadaka odole parenca, tumare parenca u stvari so dinđen amen, i podeliljam ko trin porodice. E prvo porodica tane duj phenja em jekh phral, so tane o so trin nesposobna, na borme but, i nane len finansiski uopšte ništa, e dujto porodica i tane phuro ili phuri, so tane među najphure ki celo Kostolca, i so len o 50 berš, ili šaj li kusuri poviše, a e trito tani samo jekh Rom i romni, Rom i u stvari ili o čhavo, e romni nane len uopšte. On tane izbeglica andi Kosovo. Ka dikhen ko video klip hari poanglal, so kuri džele ola pare ili so čhijam ili so pazarijam, so dinđen amen. I oven saste but. Anđam te na idi so hardi te ol tumen ko ćher. Ha? Na, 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 šun, šun, ana, ka čhapne kate. So? Češma. Tu se načela tu mi o pani. To nam istina, to nam istina. E, so buti češma? O celo dželo tu mi da. Aha. Šun, prvo te završina akaja buti, pa ka dikha da so šaj te pomožina te ovela. Na obećinava će ti ka se na jam, šun. Amen jam le ka dža ko pana dise porodice, ka da diso, hari, amen džana tumari situacija, džana da tumen na bormine, na buti. Mamo, tu maj me džanav sa. Mamo, tu maj me džanav sa, šun, so ka. Akaja familija tani jekh but ugrožimi ili finansiski, a ili sastipa, on tane duj phenja ili jekh phral. O da, daj nane len, on bijan le na borme, našti ni phiren, ni te džan dži prodavnica te pazarinen se, nane len ni najosnovnije te platinen o pani, struja, ni ništa. Kali valjani but baro pomoć, naročito medicinsko, te igari pe len ko doktori, valjani te pomožinen dži kote pazarin li, maro mareja, pa i te ćeren li odova troško so ka igari pe te ćeren li. Nane khuđam kobor, ali ako amendar kobor. Ačha, dža. Te porodica koj tumen na džanav ko so je, kobor džene je. Se. Ačha, dža. Mulava da vake. Kaso džan? Mulava tano. A to babo, a to Šabaneso. Da. Akaja familija tane dosta ugrožime, sebepi so o phuro ili phuri isi olen 70 berš, među najphure tane ki celo Kostolca. On živinena trenutno pe unukoja, ni e čhaveja na, nego pe unukoja ili olinje, a unuko na ćerela buti ili olinje valjani but finansisko pomoć, pošto nane len nikotar primanje, ni penzija, ni socijalni pomoć, ni ništa. Dosta čore tane, živinena ko ćher so bimaltirimo, isi olen jekh tikni soba, i sa odova. Akala familija, u stvari, o dad hem o čhavo samo, on daj nane len, tane dosta ugrožime, pošto on tane izbeglice, našle andi Kosova ki Srbija, nane len buti, na priminena len, nane len dokumentija, finansisko nane len niso primanje, on trenutno o dad bešela anglo prodavnice ili mangela. A o čhavo isi ole akana 15 berš i počija te ćerel hari diso privatno, ama nane dur ando dovoljno da bi te nakhen o jekh obično dive. Amen akana mangaja te vazda jekh nevi akcija, ideja avela kotar Francuska, kotar jekh amaro Facebook kanal. Hem olesiri ideja tani Svako romani familija so ka huljel tele ki purani Jugoslavija, te šaj te lel jekh tikno gono pea hem te delini ki dijekh romani familija, kase odija pomoć ka valjani. Pomoć šaj te ovel dijekh majica, dijekh pantolka, so tumenđe šaj više na sviđini pe, nane više moderno, odobor. Akale akcijaja mangaja te vazda o solidariteti hem o patriotizmi maškaro amare Roma. Oven saste sarine.